Geil. Was auf jeden Fall neu muss, ist. Ah, das ist nix. Gut, okay, ne? Ich kann meinen Namen spielen. Ich find's anders, monoton find ich's irgendwie geiler. Okay. Also ich persönlich, keine Ahnung, ich hab das ja extra so mal gelost. Okay. Da muss ich benehmen, ey, da gucken wieder so viel wichtige Leute zu. Ach komm. Ja, so lass es dann. Ja, so monoton find ich's cool. Und das? Einfach nur auf dem A bleiben, oder? Ich stell die ganze Zeit A spiele. Du bist da voll bei mir, das find ich geil. Yeah. Wir haben halt schon, wir machen schon so lange Musik, Alex, wir wissen ganz genau, was Zum Glück filmt der Christoph, wenn der Monchi da wär, der würde irgendeine Scheiße reinbabbeln, dann hab ich gar keine Ahnung. Wenn du so lange Musik machst, schon wir zwei, ne? Wären wir zwei. Dann hast du den Pack. 500 Gigs und dann kannst du sagen, dass du das drauf hast. Ja, hab ich schon. Hast du die voll? Ja. Die sind voll. Ja? Bei dir? Ich hab so, ach Gott, Monchi. Ich hab irgendwann bei zweieinhalb, glaub ich, aufgehört zu zählen. Ja. Zweieinhalb? Zwei. Locker. Was entsteht da grad? Hä? Was entsteht da grad? Die können sich nicht einig, oder? Also wirklich. Man sieht. Ich geb denen ja so ein bisschen Tipps jetzt schon die ganze Zeit, wie das läuft da mit dem Songwriting und dem ganzen Scheiß so. Wird langsam, aber müssen schon noch viel lernen, die zwei, ja. Müssen viel lernen, die Buben. Also. Manchmal eine Strophe zwischen rein, aber da zweimal zwei Durchgänge Solo. Und grad weil du das ewig ziehen kannst. Okay. Und das, also wenn ich mir ein bisschen Mühe gebe und drei Schnaps hab, dann groovt das sogar. Echt? Der Christoph müsste halt mal Schnaps da? Zwei, drei. Also es sieht ziemlich, wie soll ich denn sagen? Bei der Arbeit film mich bitte nicht. Nicht professionell aus. Es sieht aus, als hättest du Spaß dabei, was du machst. Bist du bescheuert? Mein Bier ist leer, weil der Philipp, ne? Der Hase. Was hast du denn gemacht? Der hat mein Bier in der letzten Probe, wo ich nicht da war, hat er mein Bier gekippt. Mit dem Christian Marquardt zusammen und mit dem Herr Elbeschi, der nach einem Bier sowas von blau war, laut Erzählungen. Du glaubst ja alles, oder? Du weißt Philipp glaub ich alles. Machen wir's nochmal. Ja. Ja. Am ersten Durchgang gleich Solo. Ich die Hälfte, du die Hälfte. Und das Solo kannst. Nee, baller, wir haben doch später noch ein paar Solis. Baller du Solo durch und wenn du irgendwie entspannt bist, dann spielen wir noch zweimal dieses Riff. Und dann gehen wir wieder in den Pre rein. Und dann es soll ein gutes Lied werden. Ja, deswegen machen wir's ja einfach. Weil wir können nur einfach gut. In der Einfachheit liegt die Genialität. Einfach gut. Wir arbeiten schon wieder hart. Wir schreiben miteinander. Wir kommen Weil wir jetzt nichts mehr zusammen, wir zwei. Genau. Es geht alles nur noch über das Handy. Genau, ich hab grad einen Termin gedottelt, wann wir Zeit haben. Und dann hab ich das dem Philipp geschickt, jetzt hat der gedottelt und dann haben wir beide zugemacht, jetzt filmen wir den Dottelkalender. Hallo, wann ist denn eigentlich unser nächster Termin, unser nächster Gig jetzt? Stop. Am 25. Februar. Genau. Und sag mal, Harry, wer ist denn auf die dappische Idee gekommen, dort zu spielen? Das warst doch bestimmt du, oder? Also, dappische Sache kann schon sein, dass ich das war, aber in dem Fall war ich's nicht. 50 Leute rein, was machen wir da? Ja, doch, 50 gehen schon rein. Aber halt keine 50 von unserem Format. 50 Philips und die tun wir dann, du meinst, tun wir so stapeln dann? Ey, das wird eng und eng ist gut, hab ich gehört. Hast du jetzt noch eine Frage, von dem das dumm war? Super. Ja. Ja. Das heißt aber, um 8 ist Einlass. Um 6 ist schon ausverkauft, hoffe ich. Um 8 ist Einlass und um 9 ist Auslass. Weil's zu eng ist? Ja, weil die Rutschgefahr dann steigt. Das tropft bestimmt von der Deck. Vermutlich. So wie immer. Bin ich gespannt.